see before. Cause hello me, got me feeling I'm the one. AJ, can never take my cake kanti ke mphulaphulile ingoma ka-Ira Star ethi Wash ingoma ibikhe yatrenda yagcwala mphulaphula indawo yonke kumakhasi onxibelelwano. Kanti ngisho ngoku imizuzu nje elishumi kusanda betha insimbi yeshumi kusihlwa nje. Xelela mphulaphuli uba ngaba umqeqeshi ubekhe ngojongeka ngathi uya kwiqela Kaizer Chiefs ngoku uvakala ngathi ufuna liqela ngaphaya enhla kwilizwekazi iAfrika iZamalek. Umqeqeshi lo wama ngegama ekuthiwa nguRaul Canada okanye Seneda, andazi noba ngaba ndilibiza kakuhle na kaloku ayilolimi lethu elikwaye nomqeqeshi lona ngoba ngaphaya phesheya kwelwandle kwilizwe laseSpain. Mphulaphuli uzakukhumbuleka lo qela lathi laphakamisa indebe yehlabathi ngoko ke yayibanjele kwilizwe leMzantsi Afrika ngonyaka ka-2010 ukanti ugqitha mphulaphuli apho iqela okanye xabe mandithi ilizwe iUganda lizifumana linomqeqeshi omtsha emveni kokuba lisanogxotho besaya kubamba intambo kwiqela leOrlando Pirates nowaziwa njengoMitcho Milutinovic Sredovic. Kanti ke mphulaphuli eliqala eli liveze into yoba ngaba lifumene umqeqeshi omtsha wangaphaya phesheya kwelwandle eBelgium uPaul Put. So ngokutsho ke mphulaphuli lo umqeqeshi lona utyikitye isivumelwano seminyaka emibini kuphela engena ke endaweni yalowo besenimkhankanyile uMilutinovic Sredovic. Lo ke uthe wagxothwa mphulaphuli wakhutshwa esihlalweni sakhe emveni kokuba engakwazanga ukuphumelelisa eliqela uba ngaba lihambe liyokudlala kwindebe yeAFCON ezawuthi idlale kulo nyaka olandelayo kwilizwe lase-Cote d'Ivoire. Lo ndebe ke mphulaphuli izawuthi idlalelwe eCote d'Ivoire, izawuqala apha kuJanuary kulo nyaka olandelayo iyophela kanye kwinyanga yesibini. Inyanga leyo inyanga yomduma. Kanti mphulaphuli ngeendaba zethu ezo sesakuphathela zona usanohlala mphulaphuli ndicebisa wenze njalo mna apha kwe-ABFM. Isendim ndiselapha ndiphakela yena iindaba ezimandi zebhola ekhatywayo uEmihle Belewa kumaziko e-ABFM.